te voy a mostrar más de 10 mods que eliminan el RNG frustrante, mejoran la interfaz y la calidad de vida y llevan el sistema a un nivel que ni el Vanilla se atreve a soñar. El primero es Gene Bank Indicators. Este mod es ultra sencillo. Hace que se vean en los bancos de genes qué cantidad de genes tienen dentro o cuántos espacios tienes vacío, dándole una mejora visual bastante agradable. 2. Gene Collector QOL. Es un mod que puede pasar desapercibido de lo natural que se integra al juego, pero añade algunas modificaciones de calidad de vida que se agradecen bastante. Al crear xenogérmenes puedes aumentar el contador de cuántos quieres crear, es como ponerlos en cola, y además agrega un indicador de cápsulas de arquita. También te colorea los genes que no tengas separado individualmente en tu biblioteca de genes, para que sepas cuánto te falta por grindear. Además, añade un botoncito que te permite que al seleccionar un xenogermen te dé la opción de instalarlo exclusivamente en los prisioneros. Así puedes romper y experimentar con los prisioneros antes de crear un buen xenogermen para tus colonos. Y además, añade otras funciones chulas como colorear algunos de los textos de los genes para diferenciarlos más fácil. Otro mod que considero casi calidad de vida es More Biotech Style Genes. Este mod no agrega nuevos genes, ni locos ni diferentes, pero si sientes que los genes de Vanilla necesitaban un poco más de variedad, este es tu mod. Te expande los niveles de los genes ya existentes. Por ejemplo, en Vanilla está el gen feliz y muy feliz. Con este mod añade 2 niveles más, quedando en 4 niveles en total. Feliz, muy feliz, súper feliz y extremadamente feliz. Por tonto o innecesario que parezca a primera vista, a la hora de balancear un xenogermen viene muy bien tener estas opciones extras. Y si quieres aún más opciones a la hora de formar el xenogermen sin necesidad de colocar desventajas, puedes usar el siguiente mod, Biotech Capacitor Genes. Aunque es más para in-game y necesita cápsulas de arquita, puedes obtener un capacitor, un gen en blanco que aumenta la complejidad a la hora de ensamblar, pero te balancea el metabolismo, permitiendo poder stackear más mejoras sin necesidad de introducir muchas desventajas genéticas. Auto-Extract Genes es un mod simple pero súper útil, porque cuando tienes un prisionero al que le quieres extraer los genes, al montarlo en la máquina, le sacas unos cuantos genes aleatoriamente. Generalmente se necesita extraerle los genes unas cuantas veces hasta obtener lo que realmente se quiere. El problema es que realizar esta extracción se debe esperar unos 15 días para volver a cosechar. Y si te pones a cultivar patatas, pues puedes olvidar que ya se pasó el cooldown. Entonces, este mod soluciona esto. Pone en la pestaña de salud un botón que puedes activar o desactivar. Si lo tienes activado, siempre y cuando los genes del prisionero seleccionado no estén rebrotando, se creará automáticamente la orden de cosechar los genes. Será transportado por un guardia o vigilante de la colonia hasta la máquina, lo cual maximiza la eficiencia a la hora de cosechar los genes para expandir tu banco genético. Gene Remover añade una máquina que te permite extraer un gen específico que tú elijas de uno de tus colonos. Pero aquí hay 2 cosas a tener en cuenta. Al retirar el gen, también quitas el balance metabólico que aportaba. Básicamente le dará más hambre si retiras los genes malos. Y lo otro es que el gen que le retiras lo eliminas, no lo extraes. Es decir, no puedes usarlo luego ni ponerlo en un banco de genes. Si quieres hacer esto, necesitas el siguiente mod, Gene Reaper. Este mod añade una máquina que te deja seleccionar un colono prisionero y escoger uno de sus genes. Extraerá solo ese gen para que puedas depositarlo en tu banco genético y utilizarlo cuantas veces quieras. Pero no sin antes pagar un precio. Al colono al que se le arrebate el gen de esta manera, morirá en el proceso. Y si estos métodos de conseguir genes te parecen muy tramposos y el método Vanilla muy tedioso, pues tienes un término medio y es el siguiente mod, Gene Trader. Añade un nuevo comerciante orbital que ofrece hasta 10 tipos diferentes de paquetes de genes, cápsulas de arquita y muchos más bienes del DLC. Y otra opción para conseguir genes aleatorios es Hogs Gene Plant. Es una plantita para in-game, de la cual puedes cultivar genes. Realmente es muy complicado lograr genes así. La planta requiere una investigación de 6000 puntos. Además, el periodo de crecimiento es de un año completo y sus puntos de vida son solo 10. Para que tengas contexto, una planta de arroz tiene 85 puntos de vida. Esto significa que un incendio o un corte eléctrico, si está en hidroponía, podría hacer que la planta muera antes de que pueda reaccionar. Y como demora un año completo en madurar, es muy complicado mantenerla viva. Ahora, la forma más sencilla de obtener genes específicos a través de mods es Gene Fabricator.
Este es uno de mis favoritos porque elimina completamente la necesidad de estar persiguiendo fantasmas para poder obtener el gen que quieres. Este banco tecnológico te permite crear los genes, el gen que quieras desde cero, incluso aunque lo añadan mods, solo con Neutroamina y un poco de habilidad intelectual. Incluso puedes hacerlo aún más fácil poniendo estos dos mods, Corp Zuchenfuel y Neutroamine Fronchenfuel. Con esto puedes trivializar el grindeo de la genética para concentrarte en otras cosas. Y si la lista de genes a crear te parece pequeña, siempre puedes agregar Alpha Genes. Este es un gigante que te expande los horizontes del sistema de genética. Es un mod muy grande para cubrir a detalle, pero voy a mencionarte sus funciones fundamentales. Este mod añade más de 120 genes nuevos. Sí, más de 120. Además, añade más de 15 razas nuevas y añade 2 facciones llenas de diferentes razas. Una generalmente es amigable y útil para comerciar y la otra llena de piratas, que evidentemente será hostil. Añade un evento de un laboratorio abandonado donde se pueden conseguir los genes añadidos por el mod. El mod no toca los genes vanilla, los genes del mod se diferencian visualmente de los del vanilla y en caso de venir mezclados también. Es decir, van a haber 3 tipos de gen pack: los paquetes de genes del vanilla, los paquetes de genes del mod y paquetes de genes combinados de vanilla y el mod. Además añade unas cuantas máquinas que le darán un sabor diferente al tema de la genética, pero que mantienen mucho el RNG ligado a ella y el cooldown de los 15 días, muy similar al juego base. GenPack Reprocessor es un mod que agrega una máquina muy completa que permite separar, duplicar, unir y reciclar paquetes de genes. El concepto es simple, pero aumenta muchísimo las posibilidades y reduce el grindeo bastante. Además, se vincula perfectamente con los edificios del siguiente mod, Resplice Core. Es un mod extremadamente completo que añade unos cuantos edificios útiles que solucionan gran parte de los problemas planteados. También añade retectura de los edificios vanilla y un repositorio de genes para solucionar el problema de espacio a la hora de almacenar genes. Además, añade un edificio que combina el edificio vanilla que aumentaba la complejidad del ensamblador y el banco de genes, es decir, permite almacenar genes y aumentar la complejidad del ensamblador, un 2 en 1. Añade una centrífuga de genes que soluciona el problema de los genes unidos para siempre, permite elegir un gen específico para separarlo de un gen pack y está balanceado porque el proceso puede fallar y destruir el gen pack en el proceso. Además, añade un duplicador de xenogérmenes. Cuando tienes un xenogermen que funciona bien, no necesitas armarlo una y otra vez. Puedes simplemente duplicar al existente. Incluso duplica genes de arquita, lo que en este caso sí necesitarás introducir cápsulas de arquita en la máquina. También añade algunos genes nuevos vinculados al DLC de Anomaly y una especie de ritual oscuro para obtener dichos genes. Si sientes que la genética vanilla más los mods que te acabo de enseñar ahora se quedan cortos o son demasiado sencillos para ti, no desesperes, porque a continuación te voy a enseñar unos mods que llevan la genética a niveles totalmente nuevos. Vanilla Genetic Expanded. Este mod hace un rework completo del sistema de genética del vanilla. Incluye hibridación de animales, puedes combinar especies distintas y crear híbridos únicos. Vanilla Genetic Expanded More Lab Stuff. Este es un add-on opcional que mejora el mod anterior. Añade boosters especializados nuevos, implantes de control animal que permiten hacer drafteable cualquier animal, incluso de los mods. Y además añade pastillas de edad que envejecen un año a los animales o colonos. Tribal Genetic. Este mod permite usar genética en runs tribales o medievales sin depender de la tecnología avanzada. En lugar de máquinas, todo funciona mediante rituales y procedimientos tradicionales. Incluye un nuevo meme que desbloquea roles y rituales exclusivos del mod, un nuevo rol, el chamán de los genes, nuevos rituales de sacrificio de animales y prisioneros. Además añade una nueva estación de trabajo, el Sanctified Genetic Table, que permite fabricar implantes para tus colonos usando recursos tribales. Funciona más lento que las máquinas avanzadas, pero no requiere investigación. Y si tienes instalado el More Lab Stuff, también puedes fabricar Gen Trainer aquí. Y bueno, si al menos un mod de esto te fue útil, déjame un dedito arriba. Y si quieres ver más contenido similar en el futuro, suscríbete y déjame en los comentarios los mods que pasé por alto o los que tú usas en tus partidas genéticas. Aunque personalmente no he usado el Vanilla Genetic Expanded y no tenga mucha experiencia con él, si quieres en el futuro puedo hacer una guía completa de ese mod. Y si recién entras en lo que viene siendo la genética en Ringworld, te recomiendo ver mi video de la guía genética de Ringworld que te dejo por acá. Gracias por ver y hasta la próxima.